Tema Metropolis wode dzesi bird flu ƒe dɔléle ne koklo alo aƒexenyinyi le nuto ma me. Ke ŋutsu hã gade dzesi be Accountant and Controller General Department wonye ame ɖe yi ke woɖee kɔ gblɔ be le efetuxexe ne dziɖuɖudɔwɔla yi ke nye public sectors woa adze egɔme kaba le dzinu ɖe sia ɖe me le ƒe akpe kple 22 ye me. Ke Water Producers in South Tonu and Beyond yi ke wonye WPS le South Tonu kpakple eƒe golɔgoewoa wode dzesi be yewo adzra etsi bag ɖeka 3 cedi yi ke nye cedi 3 le Ghana dukɔ me godoo. Ke hema wonye adzɔ yi ke ma alé ŋku ɖe ŋuti ne mi le egbe Ʋenyigba TV eʋegbemenya dzɔ ƒe wɔnawo ƒe akpa dzi enye Nate Agbeyome Peter ye anɔ ezima ahe nyadzɔƒe nɔ le teƒe sia ɖe yi ke akpɔ mi la le miaƒe nuwɔnawo me. Civis enye ame yi ke atrɔ asi le nye ƒe nuwɔnawo ŋuti le egbe ƒe wɔnawo ƒe akpa dzi. Ke ɖo ŋui be Nuselis eƒe English Dictionary enye dɔwɔƒe yi ke de amegbe ne miaƒe nyadzɔ hafi wòaɖo egbɔ le ɣeyiɣi ye me. Ke mi lalam matrɔ vi mava ne mage ɖe nyadzɔ me ne mi. Akpe be mi ɖeka wɔm kple Evenyigba TV le ɣeyiɣi me yi ke mekɔ ŋgɔdonyawo kɔ eda ɖe yaƒe lã dzi ne mi xoxoxo va yi. Ke ne mía age ɖe me enumake yi ke mía adze gɔme kɔ ku ɖe dɔwɔɖui ƒe nyawo ŋuti ne mi. Controller and Accountant General Department CAGD wonye ame ɖe yi ke woɖee kɔ gblɔ be dziɖuɖudɔwɔlawo katã ne le Ghana dukɔ me yi ke nye public sector workers woa wonye ame ɖe yi ke woaxɔ woƒe fetuwo le dzinu ɖe sia ɖe me hena ŋgɔdodo ne dzinuwo ƒe nuwuwu yi ke fia be woaxɔ early salary hafi dzinuwo ne woawu nu. Ke le agbalẽ ɖe yi ke wode asi egɔmea, woɖo ekpe dzi le dzinu ɖe sia ɖe kpakple eƒe ŋkeke. Kɔ ku ɖe ale yi ke dudɔwɔƒe yi ke ne le dɔwɔɖui kpakple dɔwɔlawo ƒe nya dzi kpɔm le Ghana dukɔ me godoo yi ke nye Ministry of Labour and Employment yi ke aƒetɔ Ignatius Baffour enye ame yi ke le ŋgɔ ne dɔ ma yi ke woɖi kɔ gblɔ be le ƒe akpe kple 22 ye me mi la, woada le fetu dzi ne dziɖuɖudɔwɔlawo katã le Ghana dukɔ me mama le 6% yi ke nye 7% increment base salary alo base payment wɔnawo ne dziɖuɖudɔwɔlawo le Ghana dukɔ me godoo. Ke le Controller and Accountant General Department ƒe gbeɖeasi nana ŋutia, wo ede dzesi be le ƒe dzinu gbãtɔ yi ke me mi le ƒe ŋkeke 21 gbea, ye nɔviwo akpɔ mɔ ne woƒe dzinukukui fetuwo le Ghana dukɔ me godoo. Ke le ƒe dzinu evia mea, ŋkeke 23 gbe. Ke le ƒe dzinu 3 yi ke nye Marchia, dzinu 3 ƒe ŋkeke 23. Ke le April yi ke nye eƒe dzinu enia, eƒe dzinu enie ƒe ŋkeke 20 gbe. Ke le ƒe dzinu 5 me ƒe wɔnawoa, Controller and Accountant General Department woɖe dzesi be le Mea anye May ƒe dzinu 5 wo ŋkeke 20 gbe. Ke le eƒe dzinu 6 yi ke nye June ye anye ŋkeke 24 le Ghana dukɔ me godoo. Ke woɖe dzesi dzinu 6 yi ke nye ƒe blave, dzinu 6 yi ke nye ŋkeke 26 gbe. Ke le dzinu 4 yi ke nye August ŋkeke 26, dzinu 8 yi ke nye September ŋkeke 26 gbe. Ke le dzinu 4 yi ke nye October ŋkeke ma ƒe 23 le dzinu 4 ma mea, ye wo ana dziɖuɖudɔwɔlawo katã woƒe fetu le Ghana dukɔ me. Ke ne mía akɔe agayi dzi ne mi ke mía anɔ dzinu 11 yi ke November ƒe akpa dzia, wode dzesi be le dzinu 11 ƒe ŋkeke 23 gbea, ye fetu adze account me alo woƒe gabutuwo me le Ghana dukɔ me godoo. Ke ŋlɔeba le ƒe dzinu 12 anye wo ŋkeke 80 gbe le Ghana dukɔ me. Ke le wɔna ƒe akpa dzia, Controller and Accountant General Department wonye ame ɖe yi ke woɖe eme be le dziɖuɖua ƒe ɖekawɔwɔ kpakple yewo le yi ke me wode asi agbalẽ gɔme kɔ ɖo la yewo ƒe dɔwɔƒea ena yewo mɔnukpɔkpɔ be yewo ada le fetu dzi ne dziɖuɖudɔwɔlawo katã yi ke anɔ Ghana dukɔ me le 6% le woƒe fexexe wɔnawo ƒe akpa dzi. Ke wobia tso dɔwɔlawo katã si be wo adze agbagba yi ke woalé ŋku ɖe 7% increment ƒe ɖoɖo yi ke anɔ woƒe fetu dzi yi ke ne kpɔtsɔtsɔ aɖe le ŋutia ne woage ɖe yewoƒe dɔwɔƒea ta yewoakɔ dzinu ƒe fetu xexe wɔnawo akɔ ava megbe vi yi ke ne nɔvi aɖe kpɔ kpɔtsɔtsɔ le eŋutia ne wòage ɖe yewoƒe dɔwɔƒea ŋuti. Ke ne míatso le akpa me ne mi yi ke míanɔ etsinyawo ƒe akpa dzi ne mi, Water Producers Association WPA yi ke ne le South Tɔnu Ametie nutoa me, teƒe yi ke Ʋenyigba TV le dɔ wɔm kɔtsoea, wo eɖe dzesi be etsi yi ke nye sachet water yi ke xexlẽme 30. Ye ele me yi ke kpekpeme enye 500 ml la, fifia yewo adzrae cedi etɔ̃. Ke wode dzesii be eyi ke me yewo adzrae cedi etɔ̃ enye ɖoɖo yi ke wokɔkɔ de etome le eyi ke me National Association of Sachet and Packaged Water Producers, NASPAWAT, habɔbɔ yi ke kpɔna etsi ƒe nyawo dzi tetree le atukpawo kpakple nugowo mea, wode dzesii be yewoda le etsi ƒe wɔnawo dzi yi ke anye pure water ɖoɖo ɖeka 40 pesewas yi ke nye pesewa 40. Ke wo dzi yi ke woɖe eme be le wɔna ƒe akpa dzia, etsi yi ke wodzena tsã yi ke nye cedi ɖeka, fifia woadzi cedi ɖeka pesewa 50 yi ke nye 1 cedi 50 pesewas. Ke etsi yi ke wodzena 2 cedia, fifia woadzi cedi etɔ̃ pesewa 50 le Ghana dukɔ me godoo. Ke wo dzi yi ke woɖe eme be le bag etsi ɖeka dzadzra ƒe wɔnawo ƒe akpa dzia, enye nu yi ke Ghana cedi egbɔdzɔ yi ke fia be depression wɔnawoa menye nu yi ke ele dzi yim ne Ghana nyui le woƒe ganyawo ƒe akpa dzi o. Ke woɖe eme be fifia le Ghana dukɔ me godooa yewoadze tsi cedi ene pesewa 50 yi ke nye 4 cedi 50 pesewas. Ke ame yi ke woadze tsi le yewo gbɔ hena dzadzra woate ŋu adzrae cedi ade le woƒe fiasewo alo agbaxɔwo me faa. Gake le WAPA yi ke nele South Tɔnu Ametia nutoa me ƒe nyawo ŋutia, wowo ya la wogbe be yewoadzrae cedi ene pesewa 50 ke boŋ cedi etɔ̃ ye yewoadzrae le South Tɔnu Ametia nutoa me. Ke ne matsɔe aƒo ta ne mi yi ke mianɔ aƒexe nyinyi ƒe akpa dzi alo koklo nyinyi ƒe akpa dzia, nudzɔdzɔ ɖe dzesi be le Tema nutoa mea, ke aƒexe 300 kple edzivɔwo nye nu yi ke wobu woƒe agbe kpakple agbledenuhiahiã geɖewo yi ke wozazãm le aƒexe nyinyi ƒe wɔnawo mea, woƒe dome egblẽ le eyi ke me wode dzesi bird flu yi ke nye koklowo ƒe adza le nuto ma me ŋuti. Ke ŋutsu de dzesii be ame yi ke nye nutoa dzikpɔla titri le agbledenyawo ƒe akpa dzi hena exenyinyi wɔnawo yi ke Yone Amoah Asite enye ame ɖe yi ke ɖee kɔ gblɔ ne nyadzɔdɔwɔla kpakple nutomenɔlawo be nyateƒee yewo ke ɖe adza ŋuti yi ke nye kokloa woƒe dɔléle yi ke ne woakpɔtɔ woawɔ ɖeka kpli yewo le nutsotso yi ɖesiaɖe yi ke yewoakɔ ne dziɖuɖuɔ kpakple wɔna ƒe akpa dzi. Ke le Ʋenyigba TV ƒe nyadzɔ ƒe dɔwɔƒea, mi ɖee kɔ gblɔ ne mi do ŋgɔ va yi be bird flu ya enye nu yi ke edo mo ɖa le Ghana dukɔ me va yi, yi ke nuto aɖewo yi ke nye Gbegadzi ɣetoɖoƒe nutoɔ, Ege nutoɔ, Titina nutoɔ, Ashanti nutoɔ, Amuga nutoɔ, teƒe yi ke Ʋenyigba TV le, ɣetoɖoƒe nutoɔ kpakple ɣetoɖoƒe Gbegadzi nutoɔ yi ke wode dzesii be nɔvi 6000 sɔŋ wobu woƒe agbe alo wowoe edɔ gblẽ na wo kɔ to bird flu ƒe ɖoɖo wɔna yi me le eyi ke me Aƒe xe 2000 sɔŋ wo etsrɔ̃ le eƒe ma me va yi ŋuti. Ke dudɔwɔƒe yi ke ne le agbledenyawo kpakple tɔƒodenyawo dzi kpɔm yi ke Ministry of Food and Agriculture wonye ame ɖe yi ke wode dzesii be yewokɔ asi kɔ ɖo gbeta dukɔ ɖe sia ɖe kpakple nuto ɖe sia ɖe yi ke wode dzesi bird flu ye le be magakaka le Ghana dukɔ me godoo. Ke woɖo aɖaŋu ne edua dza be woalé be ne woƒe exe alo aƒe xe nuɖuɖu wɔnawo le Ghana dukɔ me godoo. Ke wo dzi yi ke woɖe eme be le wɔna ye ŋuti hã, koklo ƒe nuɖuɖu alo aƒe xe ƒe nyinyi ƒe nuɖuɖu yi ke woakɔ atso gbeta dukɔ mea, wɔna ye hã yewoɖo asi edzi le Ghana dukɔ me godoo. Ke míaƒe nu gbɔ le ŋke yi mɔ ɖe ge matsɔ míaƒe nyadzɔkɔ se ɖe le egbe ŋkeke dzi enye na tegbe nye Peter ye enɔ si me nyadzɔ ƒe nɔ le teƒe ɖe sia ɖe yi ke mi le Civist ye wònye mɔɖaŋudɔ katã mi se si nye ŋkɔ le míaƒe nukpɔmɔ wɔnawo dzi. Akpe ne mi le miaƒe ɖekawɔwɔ la ta.